Ndeq jagur, Mas. Tuh. Dah makan, ya, makan.